Waduh, bang, bang berhenti bang. Ini ada apa nih? Abang pagi-pagi di kampung orang selanang selonong bawa rombongan. Abang nggak tahu kalau nih hari Bapak Haji lagi ada acara. Bang, semalamnya gue mau bilang. Rumah gedong, rumah Belande, pagarnya kawat, jangan abang kira besi. Ini rombongan abang dari mana mau ke mana? Kalau lewat sini kudu permisi. Jadi kalau mau lewat kampung sini kudu permisi, Kudu Bang. permisi, Bang. Bang, sebelumnya ayah minta maaf nih kalau kedatangan Bang aja beserta keluarganya kurang berkenan di hati abang semuanya. Sebelumnya ayah ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memang orang tua kita nih umpamanya keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Bang aja datang dengan segala hormat, mohon abang terima sekiranya dengan senang hati. Waduh. Jadi Bang Ajay sama rombongannya sama orang tuanya udah niat Bang datang kemari. Wah, kalau masalah niat Bang, dari duduk subuh sampai duduk sobek dia udah niat datang kemari Bang. Baik, kalau Bang Ajay udah niat datang kemari, coba Bang Ajay lihat di atas si burung nuri terbang tinggi sama kawatnya. Iya. Kalau emang Bang Ajay udah niat datang kemari, orang sini pengen tahu Bang apa maksud dan tujuannya. Wah, jadi abang dari tadi di sini ngehadang rombongan Bang Ajay belum tahu Ya maksud kita belum tahu ya Bang maksud tujuannya. Belum tahu. Belum tahu. Emang abang belum ngomong? Oh, udah katanya. Emang kalau katanya Bang Ajay ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran yang cantik yang ada di dalam kagak nantinya nih jauh dari Jogo datang kemari. Waduh, jadi Bang Ajay datang kemari lantaran Pak Uci. Uci. Emang Bang Ajay kagak dibilangin? Kenapa emang? Kagak salah kalau Bang Ajay ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Maksudnya? Kagak salah Bang Ajay sama orang tuanya sama rombongannya datang kemari tapi sayang Pak Uci udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Nih yang punya. Mana? Ya, cilok. Lu yang punya? Iya. Bang, nih abang salah kagak? Ini katanya udah ada yang punya, terusin. Abang enak kalau perawan terus ya. Kita pada pesut nih, Bang. Emang kalau katanya Bang Acai hujan gerimis lebaran Cina, entong nangis minta dikelonin. Biar kata itu Pak Uci udah ada yang punya, Bang, kagak nantinya nih Bang Acai nangis-nangis minta jadiin. Waduh, perempuan udah ada yang punya, be, dia kagak ngerti minta jadiin. Tegesin lagi, be. Tuh, kalau kata Bapak Haji, kagak salah Abang Ajay minum air dingin, lebih baik Bang Ajay minum air tempayan. Iya. Lebih baik Bang Ajay punya maksud abang uringin daripada hajat abang kagak kesampaian. Oh, jadi maksudnya ini rombongan suruh pulang? Pulang dah. Suruh pulang? Pulang. Bang, ibarat baju gua kepalang basah, masak nasi sampai jadi bubur. Biar kata di tempat banjir darah setapak, Bang Ajay sama rombongan gak bakal mundur. Masya Allah, ini orang dibilangin pada batu banget ya. Gimana lu? Baik dah kalau begitu Bang, lain dulu, lain sekarang. Cari orang mencari mantu. Oh. Pasang kuping abang biar terang nih lawan. Jago-jago Pak Uci satu persatu. Tuh kan, baru lu kan? Bang, Hah? kalau tahu dalam makan mana, kudu tahu. Hah? Oh. Bang, kalau mau tahu dalam merawai, kudu tahu kas mana. Ah. Bang, kalau mau tahu namanya Jaware, apa sedikit soalnya. Wah. Ini babanya Kang Kopi. Ini Jawara keling banget. Oh, jangan dilihat kelingnya Bang. Apa? Oh, ini jagoannya Pak Uci yang dibilang pinter. Pintar ngaji. Ini otaknya encer. Ah. Kemarin SD 6 tahun, sebelum 6 tahun dia udah lulus. Oh, saking pinternya. Orang tuanya gak kuat biayain. Orang susah. Eh bang, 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 nyontek lagi bang. Nyontek. Jadi syaratnya kalau mau dapetin poci kudu berkelahi. Udah berkelahi bang. Waduh, pakai palang pintu. Pakai palang pintu. Bang, maaf bang, bulan Sawal jatuhnya di bulan Juli, abang jual terpaksa nih bang Ajay beli. Yang namanya musuh nggak pernah dia cari bang. Kalau ada depan matanya pantang ditinggal lari. Bintang sawan-awan gue hitungin beribu satu. Berapa banyak lu punya jagoan nih? Jagoan bang Ajay yang ngadepin satu persatu. Ayo dong, sini dong. Oh salah, lu umpet sih lu. Langsung aja bang. Eh bang, bulan roh jangan dihitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Eh bang, kayak malu sama arwahnya bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Ini hari ayah gerakin badan asal-asalan, tetapi maaf, udah banyak preman yang jadi mati pelan-pelan. Ini palaknya nangis lu. Hijau-hijau kayak gojek. Wah, hijau bukan sembarang hijau bang. Tuh. Jangan-jangan bapaknya gojek. Guru ngajinya aja cium tangan sama dia. Waduh, berarti dia orang sakti. Guru ngajinya adenya. Tunggu bang, ini baru tukangnya, belum bijinya. Biji apaan? Biji mata apa bang? Biji mata kondor. Iya. Mana? Udah dah lu maju dah. Ah, baju. Iya. Maju. Jauh yang maju. Lu bang. Lu, buset, berantem milih-milih. Lu kalau perang bagaimana? Keluarin jagoan lu paling gede. Ya ini. Dan gede, ini komplit nih. Apa salah ngomong ini, Bang? Waduh, udah gede jelek. Pasti lu ngomong kemarin. Jangan sembarangan, Bang. Eh, Bang. Hah? Lu tegesin nama juragan lu. Siapa namanya? Namanya apa? Bang Ajay, Bang. Ah, lu budek ya. Punya pelan-pelan lah. Siapa? Bang Ajay. Ajay. Iya, Ajay apa Bang Ajay? Bang Ajay. Oh, Bang Ajay. Saya bilangin sama Bang Ajay, eh gak gampang dapetin mantan gua. Mantannya. Mantan pacar. Mantan majikan. Eh, Bang. Ya. Masalah berkelahi gua nggak mau sombong apalagi kita kabur. Eh, semalam gua ke puncak lepas tangan dua. Oh. Tahu dia ke puncak lepas tangan dua maksudnya apaan? Gua dibonceng. Apaan sih? Kagak jelas ya? Bang, sekarang gini, kalau masalah ibu, masalah berkelahi, gua juga nggak mau sombong, nggak mau tak kabur. Nah. Nih Bang, kalau dibuka baju gua, nih perutnya 17 jahitan. Oh, kena golok. 17 jahitan. Bacok. Khusus buntu. Penyakit. Eh, Bang, sekarang gini aja, Bang. Ular sawah, ular beludak nyusurin jalan di tanah licin. Eh, nih hari kalau gua udah kena bertindak, ngasih prasmanan bisa gua habisin. Kayak kondangan kehabisan. Gimana lu? Bang, lu tahu daerah Joglok? Hah? Eh Bang, lu tahu kan Joglok bukan sembarang Joglok, rumah Joglok banyak tiangnya. Ah. Asal abang tahu nih jago bukan sembarang jago, tapi nih jago rumah ada lawannya. Oh. Bener kan? Belum lawannya, Bang. Eh, Bang, tung-tung alang-alang rumah gedung di pinggir jalan. Eh, biar kata leher gua buntung nyawa gua melayang. Ini abang aja ikut duduk di pelaminan. Lu duduk Bang di pelaminan. Jadi lu rela hari ini kalau untuk kayak rumahnya gitu. Ah, demi Bang Ati apa yang kagak, Bang? Udah sekarang gini aja Bang. Bismillah awalan kata alhamdulillah puji dan syukur. Ini hari udah gak usah banyak kata, gak usah banyak cerita. Mari kita lihat siapa yang bakal lanjut. Gua kalau macam begini udah Gila deh, aja, Bang. gila. Orang gila ini yang berantem. Orang gila. Ini beduk masjid yang dibawa. Bukan bang, orang ke rumah. Saya kira abang lagi pada begadang di musola tadi subuh dibawa kali ini beduk masjid. Bes, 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 Badan gede, berantem kayak wayang. bes. Bentar. Wow, langkah. Nih, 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 lap, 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 bes, ah, Gantian itu. lap, bes, bes. Tuh. Jagoan Koji bakal terkalahkan bang. Wah, belum tentu. Dia jagoan Koji yang paling jago. Jago. Iya, kemarin ada dapur di wali kota Tangerang 10 orang mati, dia doang yang selamat. Waduh. Lantaran dia punya ilmu. Ketiban salon, Buset. bukan dia yang bunuh. Itu mah ambruk salonnya. Bes, bes, Tuh, bes, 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 bes. Udah. ada, jangan, jangan, jangan. Ngomong apa? Ngomong apa? Besok, besok dia ulang tahun. Ulang tahun. Curang lu. Apa curang? Tadi kamu bilang janjiannya nih. Oh, ini begitu. Bagaimana bang? Ntar dulu bang. Hah? Bawa aja jagoannya banyak. Waduh. Iya nih. Mana? Yo. Mana? Lu? Eh bang, nih gua bang jagoannya bang. Lu jagoan? Ya, Jagoan. siapa yang mau ngelawan gua? Lah tenang aja. Nah yang begini mau ngelawan gua bang. Gak ada yang lain emang. Lah emang apa gua? Bang, Hah? mendingan sekarang lu pulang dah bang. Gua kagak mau pulang. Gua kagak pulang pulang bang. Lah gua kagak mau pulang. Kalau gua kagak pulang pulang bang. Gua kagak mau pulang. Kalau lu nggak mau pulang biar gua yang pulang. Gua kata mau ngelawan. Di jagoan, aduh. Lawan. Bang, gua nih hari mau ngecap jus. Mulut jadi sodok. Kesedot, kesedot. Bang, nih hari gua bukan ngomong sombong apalagi takabur. Betul. Nih hari lu mau ngelawan gua di darat, jangan kata di darat, di laut. Oh bang lawan. Laut. Oh bang lawan. Gua keluar, Bang. Gimana sih lu? Lawan, lawan. Bang, kenalin nih bang golok gua. Bang kenalin nih bang golok gua golok tajam pagi biasa siang di gerinda. Eh lu ngomong sama gua jangan kebangetan kejam ntar pulang bini lu jadi janda. Emang lu udah kawin? Belum kawin ya? Bang, gua ngomongin masalah golok nih, golok gua siutek siugel, sarungnya butek, gabangnya ugel. Betul. Nih hari lu kalau ngomong jangan bikin hati gua pegel. Deket gua aja, gua. Bang, Nah, kelapa hijau banyak khasiatnya, gua mau kunyit pahit rasanya. Pantas. Gua nggak peduli itu yang baju hijau siapa namanya bergerak dikit, gua tarik empat dua. gua dia belum kenal gua, Bang. Bang, nih sekarang gua kenalin, Bang. Nih gua jiung orang Tenabang asli yang pernah nyasar di kampung Kemayoran. Betul. Eh, nih hari gua ngadepin lu kagak bakalan lari, yang ada ucus lu gua punya aura-aura. Buset. Oh. Bang, sekarang gini aja dah bang, jangan takut sama serdadu kalau senjatanya cuma ngebelat. Pantas. Eh bang, ini jago mau diadu, kita lihat siapa yang bakal menang. Jagoan lu enak bang. Kenapa bang? Teriaknya kencang. Habis makan nasi uduk. Apaan nih kasih gua? Tuh. Jagoan geng-geng amat. Jangan dilihat tiangnya bang. Iya. Orang mainnya jorokan. Salah lu. Kita usul kemari. Iya bang, ini jangan dibilang orang Betawi tukang berantem. Iya. Jadi ini salah satu simbol palang pintu yang harus kita lestarikan bang. Iya, betul, Bang. Alhamdulillah bang, masih dilestarikan di budaya Joglo. Alhamdulillah. Tuh. Lah iya, lu bohongan main apaan main gambaran. Kan alhamdulillah nih semenjak depan main silat masjid udah gak ada maling. Waduh, aman jadinya. Malingnya dia Ya. kan. Pada taubat. Tuh, baru bolong diputer bang. Iya. Kemarin ceweknya diputer. Iya. Lu ceweknya enteng banget. Bye bye ah. Bye bye bolong aja. Gue bilangin bye bye. Kalau lu salah satu ada yang kena, bayaran buat lu doang. Gak kebagian yang lain. Dan golok gua lu adu, barengan adu. Habis gua aplas nih. Bayaran lu bakal gua. Wes. Bro, golok tajam ini buset. Jangan ya, weh. Bye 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 bye. Weh. Oh. Lu mau mainnya beneran. Gua ada dendam sama gua. Makanya besok ini beneran. Ini jagoan lu ada dendam pribadi. Lu gemes banget batuknya. Wes. Tuh. Tuh, boleh diambil lagi. Wes. Ya, gua bohongin mama aja. Wah, dibohongin. Ya. Jangan kata lu emaknya dibohongin. Kaget dong bang. Iya, lihat aja tukang bohong ya orang doang. Wes, oh kan kena. Buset, anak yatim diadu. Lu bagaimana sih? Kagak ada lagi. Bang, gua wajar jatuh bang. Terus? Bang udah niat. Bang, ada lagi bang lawan gua. Tambahin aja. Kena biji mata nambah 20.000. Gimana? Bang, ini bang lawan gua. Ya, Gua bukannya takut sama lu. lantas. Muka lu geli. Itu guru lu, pimpinan lu Ini bego. pimpinan nih. Wah, dipotong lu. Sudah ayo bang, masih ada bang jagoan baba Nah, nih. nih, Nih, jagoan nih. ker. Lu kata ayam, gua kata ayam. Gua ini kayak yang di SCTV. Iya benar. Bener kan ya? Benar. Waduh, ada pemain sinetron bang, Sanggar Abang. Dari bawa-bawa kan gua nih enak. Iya. Karena kan baru lu nambah gua kebagian. Oh, binatang film. Bintang film, binatang film. Bang, Nah, siapa nama juragan lu? Bang Ajay. Bang Ajay. Kasih tau sama Bang Ajay. Ngapain? ngapain? Lah lu mau ngapain? Ayo udah bang. Hah? Suruh pulang. Bang, lu boleh tanya di sini. Siapa yang kalian kenal sama gua? Oh, emang pada kenal? Agak. Agak kan gua aja baru datang. Bang, urusan berkelahi nuntut ilmu bukan sombong, bukan nyata kabur. Gua hujan kehujanan, gua panas kepanasan. Oh, lu nyari ilmu? Ojek. Cerita amat. Bang, lu tahu Jakarta? Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Bang, gua kalau ngadepin lu kagak lari, ntar di situ gua kerja berantakan mau. Ya gua dari tadi main ucus mulu. Biarin. Bang jerawat pakai baju hitam, masang pakong bikin orang sinting. Betul. Gua kalau udah kena berantem, jangan kata lu kongkong lu kena gua banting. Kong gua kan kong lu juga, BA. Satu empong. Bang, sekarang ini ya silaturahmi bukan hanya lebaran tapi penuh dengan kesadaran. Betul. Bang, di hari kalau menang bukan jadi kurang, kita jalin tali persaudaraan. Damai, damai bang. Damai, damai Damai katanya. Pak Haji ya. Damai. Damai aja daripada Dari ribut. tadi aja lah. Bohong. Bohong. Lu bohong lu. Jangankan lu, emak gua tadi pagi gua bohongin. Wah. Banyak anak durhaka di sini ya. Emaknya berani bohongin. Bukan hanya emaknya bang, kemarin RT-nya dibohongin. Begitu. KTP-nya apa yang jadi? Ini ngomong-ngomong datengin pemain sinetron berapa duit? Ini yang ada di Tenang TV aja, ini Bang. mah. Ini lagi kagak syuting dia bang? Enggak, Oh lagi kosong. enggak, Hah? enggak Apa juga. udah berhenti syuting? Udah. Meletnya dari bungkus. Bang, lu sih gede banget. Ah, Waduh. pes. Mana bau banget. Pes. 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 Colok, pes. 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 Ah. Waduh. Galak banget ya. Ini mah, waduh. Hah? Aku yang sebelah mana sih? Lagi Jagoan nyari sendal, aduh. abang emang masuk Indomaret pakai sendal? Ini enggak. Kalau udah keringetan ditanya mulu. Nanya mulu nanya. Pes. Ah, ah, pes. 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 Ya, Boy, ada anak bocah. Kalau pengamuk minta susu siapa yang beliin? Lu nanya. Lu mau nanya lu pasti. Nanya mulu. Pes. Pes. Waduh, galak bener ini orang ya. Itu batu cincin jatuh. Apa usuh? Jadi lagi emosi bang. Dipecat sama saudara. Tuh. Udah jangan jangan. Gimana sih lu? Malu-maluin aja lu. Pemalu kalah bang. Kenapa? Ya, gimana ini juara udah pada kalah nih. Apa bang aja udah boleh masuk? Oh, ntar dulu bang, masih ada bang syaratnya yang kedua. Masih ada lagi. Iya, tukang sekuteng dagangnya malam, lewatnya aja ke pasar Keranji. Abang aja kesini datang jangan cuma sekedar bisa berantem. Gue pengen tahu bang aja bisa ngaji. Wah, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji. Gue bisa ngaji bang. Kudu bisa ngaji bang. Bang, Iya. bukannya sombong, bukannya takabur, urusan ngaji bang aja sehari semalam gak keluar dari majelis taklim. Waduh, dia ngaji. Terkunci. Ya Allah. Lah ngaji lah. Terkunci. Emang gua tahu tuh anak perawan anak kekong ngaji pesta nikahnya minta diramain bang. Yang namanya orang muslim kudu bisa ngaji bang. Nih lagu sikenya ayo bawain. Mana? Eh. Nih. Oh iya, iya makanya kalau lu nggak mungkin. Iya pasti. Ini jagoannya nih. Ya man lahu fil baraya man min Abang kalau mau belajar datang besok sore ke rumah Bang Ajay. Belajar ngaji. Benerin genteng. Ngaji lah ditanya. Lu bagaimana main pukul ayo turutin ngaji ayo bawa ini apa Bang Ajay mau rombongan udah boleh masuk. Nggak salah dah bang, Bang Ajay main pukulnya licin dah kayak belut. Iya. Ngaji juga bikin bulu ayam merinding. Saya sekeluarga cuma bisa bilang bangga bukan sembarang mangga, buah kue ini ayah alap-alapin. Bangga bukan sembarang bangga, calon mantu yang kayak Bang Ajay begini yang kita arap-arapin. Kue putu kuat ditusuk, kue delimenya dari Keramat Jati. Calon mantu, ayo bersilakan masuk, terima dengan senang hati. Ahlan wasahlan, Bang Ajay yang merombong. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.